Zabi khana ba se borok ka mo na sidi. Mukhai betai rok ta betai rok. Musai phung de yang musai kisa. Musai phung de. Musai phung de. Jami khak ba kya? Tak jami khak ba kya hangkai bijar khaina bagai. Niko bayru ma muni tongo. Tam tam no tongo no phungan do. Oro mo sokai jak na sidi mo so mang se obo. Bolong. Waisa kai ba tonga tro pai ba kya. Bang ro tong kisa kisa. Mayo. Hade. Bawa sini tong tak.